Mana ndo shelea, mana wo, bonzi. Marahaba. Thank you. Ala mnangalie pvanu. Watu sengela mbele. C'est bon. Kwezi, rengo djitukufu. Leo nini kungenda? Maza, sengela hunu. Ima pvanu, ima pvanu, ima pvanu, ima pvanu. Ba ungu djo hunu. Ima ba ungu djo hunu. Kwezi, rengo djitukufu. Kwezi, rengo djitukufu. Usuda bali nasi, nele daho djitukufu radjiliya usiku wa leo. Leo siku mtukufu hama leo, raka udja rikusanyihe pvanu, odahoni leo shioni, sibabu nde ndola yaho wana hanyu, wo wayili ya kuti Ibrahim Al-Islam. Linu daho maalumu, le daho leo shioni. Linu daho djidjulihane, linu ndele daho la ilimisha wanazioni walio hunu. Pvao, watsunguwa, wakautsunguwa, wakaupvapvasa. Owanazioni kawo ngwadjodja wamiliki le daho linu, wamtsauza ya kuti Ibrahim Al-Islam, yadje yalirengeze mamlaka za halo ra udo tarehi ya leo. Le, ridja ho dahoni hunu. Ribaliya wema, ribaliya utukufu, ribaliya mahaba, ribaliya nyandzo waswili ho dahoni hunu. Ye Yakuti Ibrahim woyi, e hazaliwa daho ndali, hazaliwa harumwa le daho Djikombe la Ziraruni, ne le daho la Nyashimani, lazaya ye mbaba hahe Ibrahim Ali Islam. Le daho linu, linu daho mashuhuri. Wandru, linde le daho kolo kalidjumiya miali. Linde le daho kolo handza wema, lo handza mwelewano, lo handza mwishiliano na mparano. Baada ya yapvo, rimrapva ye mwana mtukufu udja ho dahoni hunu wa siku wa leo. Ngamdjuao ka wanashe wa Yakuti wa Ibrahim Ali Islam, wawo tsi wangu, wawo tsi wafupvi, wawo wale, djapvo walo wendji, Mnyezi Mngu yamdjaanliyao. Rimbaliye mwana hatru, nge ho tengweni hunu mwana Nuria, wa Ibrahima wa hali wa Islam. Nge ho tengweni hunu. Na hata Musa Daud. Ikao hazaliwa le daho la Ziraruni. Rimbaliye mwana mtukufu wa hatru. Mwana Amina wa bwana Heri. Ikao mwana wali, inde nyora ya walio. Mwana Amina wa bwana Heri. Rimbaliya. Rimbaliya ye mwana Mtamalifu. Mwana Zainaba wa Ahmada Shamsi. Rimbaliya ye mwana mtukufu. Mdzadze waho wana wanu. Mwana Fatuma wa Saidi wa Ahmada Mbaye. Rimbaliya mwana Fatuma. Ridjo handuze Ibrahima hali wa Islamu. Ho dahoni ha mwana binti. Na mwana Amina hali wa Nuramba. Risiya pvo ridja hundro handuza Yakuti Baraka. Rimbaliya mwana Fatima wa Saidi wa Hamza. Rimbaliya mwana Aliya wa Yusufa Mmadi. Rimbaliya mwana Zomata Saidi Hamza. Rimbaliya mwana Muzuna wa Ilihamu. Msasa zikuhao. Na wewe husuda na matso mayi wa mra wa madrasa. Baada ya yapvo, rimbaliya mwana Halima wa bwana Heri. Mwana hangu ni mwandzao. Hadungwa ne mwana mdjamalifu wahe le daho linu. Mama Naida wa Yusufa wa Mmadi. Baada ya yapvo, hadungwa na wanashe wahahe, wala ho mdjini, Mbuni ya Bambao. Ndjamduwaza ye mwana hangu, mwana mtukufu, mwana Razia, Madam Hashimu. Madam Hashimu. Ndjamduwaza mwana Razia, Madam Hashimu. Baada ya pvanu, hadungwa no wanashe wahahe, wala watrende wazungu wa bibi harusi, wala harumwa le djidji la Mbuni, mdji wa Randza, mdji wa rilele ya Yakuti Ibrahima, watru kauka wa mrenga wa mloza mwana hawo, sha rakusudiwa ene mwana inu si mdji wa Hantsamu, ho dahoni ha mwana Badiri ya Muhammad. Marahaba da Bakari. Baada ya pvanu, hadungwa ne mwana mtukufu mdjamalifu, mwana Kalasumi wa Saidi wa hali wa Mshanga. Na mwana Samira wa Saidi wa hali wa Mshanga. Wana watukufu wanu, wadungwa ne mwana mdjamalifu ya hangu. Wadungwa ne le bara la dhahabu la hangu mwana Saadi ya Madi wa hali wa Djeni. Baada ya wadungwa ne mtoto mtukufu wa Yakuti, Fatima Wekura Wekura. Ayuwa, ni mwana wa Aisha wa Sultani. Mwana mtukufu mwana hangu. Hadungwa ne mwana mdjamalifu, mwana mshe wa Yakuti mfaume, Ramlati Ibrahim Ali. Hadungwa wadjau. Fauziya wa Yusufa wa Hali wa Mshangama. Miriama wa Hasani wa Hasana Hali wa Mshangama. Ena watwile, Madame Swaba. Nakone Madame Swaba, hoda honi. Adungwa ni Fariha wa Yusufa wa Hali wa Mshangama Hatsabu. Adungwa ni mwana Aisha wa Sule. Hatsabu na Dauda Ziraruni. Adungwa ni mwana Aisha wa Salimu wa Hali wa Mshangama. Adungwa ni mama Kasima Hatibu, Rehema wa Hashimu Mfaume. Mtete wa Hashimu Mfaume. Mama wa Hashimu Hundreme. Adungwa ni mama Ebesi Mtima Jakume. Mama Ahmada Yusuf Ebesi. Sidungwa no watate wa bwana harusi, walaya harumwa wo mdji wa Irohe, harumwa wa Shili. Wadungwa no wanashe wa bwana harusi, walawa ho mdjini Bangwakuu. Wadungwa no wadzadze hahe, walawa ho mdjini Batsaye Tsandraya. Adungwa ne mwana mtukufu, mola hani hunu, mwana Ramla wa Hasani, Madamu Mbayaisi. Adungwa no wanashe hahe wana wa Mhadaja Mbaye. O wana wa Mhadaja Mbaye, wanashe wa Yakuti Ibrahim. Wadungwa. Wadungwa no wadzadze hahe walawa ho mdjini Batsaye Tsandraya, wassalamu alaikum. Elisi. Marahaba, kala ndo shida wa. Ewa, namunsamihi, ba Saruma ya. Ndja wadiwaza, wana watukufu, wa Jamalifu, wanashe wa Yakuti Ibrahim, mwana Kalathumi Hasani na mwana Hasanati Hasani, walawa ho mdjini Tsandra mdjini, pvadzima ne shemedji wahao mwana Zain Abdul Hadi. Esa wao kwa rodazi wa hoda hanile nyashimani. Nadia yabo, Ashe. Baada ya wote wajitukufu. Tsirumwa ho daho la Inyashimani, le daho lo Shioni, tsirumiwa wadzadze wa Shioni, tsirumiwa mdzadze mwana Maulida Mmadi, tsirumiwa mdzadze mwana Fatumia wa Salimu, tsirumiwa mdzadze mwana Rafa Mmadi, tsirumiwa mdzadze mwana Fawata Hassan, tsirumiwa mdzadze mwana Najati Saidi Madam, tsirumiwa mdzadze wontsi pia, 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 pia. Mwana Hadija Hasani, mwana hangu, Madamu Abubakar Siddiq. Mwana hangu, mwana mshe wa Kasimu wa Hamidu, mwana Fatima wa Hamidu. Wontsi pia tsirumiwao. Tsirumiwa mdzadze mwana Heri. Tsirumiwa Faida wa Salimu pia. Kama tsirumiwa. Rema Kokoro wanda ye wo Shioni pia tsirumiwao. Ya tsirumwa ndjeni mnikeni hindri. Tsinikiwa mahaba. Unisaburi, unisaburi, bale kidjo kilo djindji. Ndjadjo duwaza ye mwanza surati Yasin. Ndjadjo duwaza, mwana Asmahani Djini. Djamduwaza ho dahoni hunu mwana Asmahani Djini. Wakati waziwa ho dahoni hunu, madamu surati Yasin. Pvanu ngamtsosoma, ono wanu pia ndo wanashe wa surati Yasin. Baada ya yaho, tengo djitukufu. Narumiwa watukufu wahe le daho linu, tsinikiwa mahaba, nde yatrende, tsinikiwa nyandzo, mwishiliano, mparano. Na dua ndjema rombe ndola inu, itsangaze mahaba ya wana, izembe hata idje na wadjuhu. Tsinikiwa mataka mendji, baada ya eze mana eze marahaba nani kwandzo shukra. Ndjeni mnikeni no watukufu wahe le daho la Ziraruni. Warudi wamrihana mataka. Wana wanu. Wana wanu wamrihana mataka tsanu mdzadze ba kwanga wenda ngawe ba. Ewa. Ngawe bani. Ngamono ele turu mdzadze ba ko ya libali ya yi. Bahili hana hindru shamba opambo. Yele pambo hindri zihwidjana za shikomori. Sha tsi zidjana za shifarantsa, ikao zo hamba 1000 euros. 1000 euros. Wadzadze watru. Ena, wadzadze na jati saidi. Eya, mweshe yale pambo. Mnike no mtao. Mnike no mtao. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji. Asante. Salamu alaikum, watukufu wa Islamu. DJ, ze volume. Wanashe wa Yakubu Mfaume. Wanashe na marahaba. Ukasi ni swabani. Ni mwana Najati Saidi, mwana hangu. Ni mwana zangu. Tsi ni swabani. Ni Maulida Mmadi ya Yolana Hussein, mwana hangu, ni mwana zangu. Tsi ni swabani. Ni mwana Asmahani Djini. Na mwana Fatuma ya Usalimu. Ya Lola ni Sankule mwana maha. Ye mapesa ya Ibrahim ya Usalimu. Rendjo ka msiso dango no sikwa na ube ya kangara no ishiye, bari simaso jana. Samiwa, imwazize nuka mdzadze Arafa, na koko na muradi, na koko wa mvua lobani. Sikari na hutuba zindji. Esa mmebyo sami ni sabamba ina mwana mwana mwana. Na kone DJ wa hatru. Djibu we DJ wa hatru. Mzwali. Mudonde ndo wadzadze wa utsunga. Wadzadze wa utsunga wema pvanu. Watsunga zinga nga ndo kuno sahani. Wanini sabani. Na koko ahe mwana misifati bange pvanu. Lazada mdji maskini kadjashinda yadja pvanu. Yese mashuhuli ya lano. Jordan Azaji. Konga we hatru wa hatru. Fundi wa hatru. Yarisomesa hatru ngazeri djwa wa mbamba biza ndrabo. Rekaza ndrabo mdzadze Ramla. Wonde fundi wa hatru. Rika udjari weshele. Ye mabwana harusi watukufu marahaba. Shamdja ukabala mnazabi. Ola mdru kwande shioni hale. Osomale munu kutila heli. Shango djwa kasi wanazioni wahaye. Karidjafanya shiyo. Karidjabala tableau dja pvanu. Sha si karandza riletse. Ili rende haraka sa pvanu. Zenyi kubiza leo ngazinilinda we sadja na tete safukare. Leo ntsudjwele na ndjoredji. Sikandza nimbosheleni marahaba mkono mdzadze Arafa tsu. Mdzadze Arafa wende mdzadze oloze dairi. Ilimu yahe piya. Halafu, bo mdza hima, hima. So bo mdzadze Arafa ntsidjo aze, ema takari hantsi zo wale. Ntso, ntso, ntso. Ndare ngeze takonere zo pvanu wandru wazo wona, na mi namba zihukuma. Pvanu kwadjusoma barua ya twandzihwa. Renge matako dje pvanu ngeni yambe. Tsidjo ndja zisomo shiyo sha twali. Ndari ndoto kwa ndugu. Ya baba mwono kukwaye mdzadze mwana djanu ngona kukwaye mwana. Sha mi ndo niwonese hukuma randzi ngezambe, ntsidjo ndja tsada ndrabo, nundja wone mbahi. Yembe mrune dje randzi, niwonele kurubei, labeli lwa wana watukufu wanu, ye mwana Hamada naye mdjisa kaburini, obani akantsi pvanu, waka hudjo siku wa leo, waripvanguliye, waritukuzize mwana Dadiria, ngwadjo djeliya, osinde, warishe uzo sina karibu, mwana Dadiria, na mwana Yakuti Mfaume, ni mwana yenda Farantsa, yakedja muradi daraka, ikeri mwana yakaza kofa mfungwi, ele djumise la Mngu na mtrume. Apvengele daho la Ziraruni. Ukavera na shele marahaba. Wo kwala wori wali ya siwa ngoma, na siwa mwananya Shemani, wo kwana worirwa liyo siku hama leo, ehe nde mana kango wadzadze wa. Sema tangamano, amsibuuna ze habari. Mwana ndo djo some barua ndo. Ngamwona ole panier, larola ni mdzadze mtukufu, ndjisa huloza, ngwadjo djela wale mafemema, walozo wana pia, watukela musina kwa wana, rido washanga riata wontsi pia, riwone wetize mtumize mali yao wana kamwe waweze, apvo nge riwesha marahaba, riwesha marahaba, rikana tamanizo, usiku hama leo, ngwadjele wana pia, riwaswili mfumbili dja leo, riwana mbele wana washeka ngwaweze, apvo salamu alaikum wa rahmatullah. Balancele djibobo djindje wana ndo dja zungumwa. Izo nizo habari. Haya. Apvo usiku hama leo, salamu. Mamura, Mamuradi. Mamura, lazima sema. Ewa, ze kamera na mnipe ufa. Na mnipe uso, hamuhtaswari, ze kamera man. Woyi, Madame Hadji Bwana Heri. Woyi, Madame Hadji Bwana Heri, Fumbuni Ngome, hakadja mzungu wa mwana baharia, hama pesa riali 500. Madame Hadji Bwana Heri, ngamwonao. Ngamwonao wenyewe, ngamwonao wenyewe. Sasi pvanu. Madame Hadji Bwana Heri, Fumbuni Ngome. Epva lizingi yondapvo mamura. Ewa, pvanu le kumbe, sina anda kabla ndja, niko bahasha, sha mngadjela ngamdjuwa mwana mtiti ulowozo, mwana Najati Saidi, kadjafanya retard, sha ngamdjuwa wo toto. Hani kakasa, ewo sa inu, yo nde yatrende, rivango wane hari. Baraka mwana Fatuma Mfaume, Mwana Maulida Mmadi. Ngwadjeliye yose yo kuridjisawo. Mwana Najati Saidi. Mwana Dali Saidi. Yalola mwana Maulida Mmadi. Najati Saidi na Ali Saidi. Oh, oh. Kaye uhe mapesa. Aremwa, mapesa ya Najati Saidi. Uwe alo shioni. Alo shioni na ya ile. Dj wahatru ngo bebesi, Mamuradi Mfaume, na pone. Aya, bana sebo. Imoni, ndetu ndo kambaza mwana shayi mkuru kuramiza we, kwa mwana Najati Saidi. Jono nene chiku, wane jirangaza. Bana rambo kaya, na risaini shoye wala we imangwi mirangwesa, madja bana tapaka ndapvaha, mkentsi mwaone wendji ya duru, wazungwe mwana, ngenyi ni makanse zili mwafunze maharo, mwanisozungu. Amna ukawale ni waswafi. Atsena uritsasheze samaha zahatru ya baba Mamuradi. Ritsasheze samaha zahatru. Namrisamihi wana mahima mwinyi. Namwadjuwa ukaya kuli mfaume ukona nashwa yewe. Emi kure kausha hula. Oh, eze volume, mwambe wa eze volume. Eze volume ya bafle kaushe hunu, la kaushe. E bafle kaushe hunu. E bafle. Ah, atsa hunu. Atsa hunu. Omana atsa hunu. Ola tsinda, ola tsinda. Mwambe ye kause hunu. Kause hunu. Yayi kause hunu. Kause hunu. Léopard kawe hunu. Léopard ne kawe hunu. Léopard, wikause hunu. Kukulia, hai. Maria, Léopard yila, ne kawe hunu. Tsinda yinu, nda ile ndo ula, manzo mbili. Ngena mbili ya kazi kata pvala. Oh, Madame Maftou, oh, pepe wao ngo déranger ze caméra. Tata, la wonse. Zahari! Wahadi! Hey, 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 hey. Daima, daima Allah. Ewa, raha. Samjo, amanzani zangu. Yakamtsina mwenje na hunu ngiyo. Pvale apare ngiyo na mwenje. Na mwenje mbapvi rangu. Ah, il est fait pour, hein. C'est spécial. Hapva pvanu ripvire. Hapva pvanu ripvire. Hapva pvanu ripvire. Hapva pvanu. Hapva pvanu ripvire. Yeri pvanu. Wakanyi watsatse mbili na kupia. Lazima wa msara. Mabadiri. Kasimana wadje waredjeze. Lazima, lazima. Ana mwene. Aslani kanu shishi. Bon, kwa kweli hapvo ngarikazo yapvo ba.